D'impigh Naomh Bríd ar na daoine áitiúla filleadh léi sa bhforaois chun troid in aghaidh fhórsaí an oilc a bhí lonnaithe ann. Mhínigh sí dhóibh dhá seasfaidís go léir le chéile go bhféadfaidís an lámh in uachtar a fháil ar na deamhain fhíochmhara. Ach ní sheasfadh fiú na fir ba chrógaí léi. D'fhógair sí go rachadh sí ina haonar gan armlóin in aghaidh na ndeamhan. Dhá bhrí sin d'iarr mé uirthi ligint dhom a dhul ag troid taobh léi. Ach dúirt sí liom. A mhac, is tú mo ghrá geal, is tú mo legáid. Nuair a smaoiním ar d'aistear, líonann mo chroí le bród. Ach a chroí, ní laoch thú, agus bheadh orm tú a chosaint ó na deamhain. Aréir, d'fhéach mo namhaid isteach i mo chroí. D'aithin sí an máthair ionam agus chonaic go bhféadfadh sí an lámh in uachtar a fháil orm tré thú a ionsú. Caithfidh mé dul liom féin. Geall dom nach leanfaidh tú mé, Cerik. Geall dom! Ní féidir liom aghaidh a chur ar an olcas seo más gá dom bheith buartha fút. Tá saol fada caite agam, ach an rud a thug an sásamh is mó dom ná bheith mar mháthair chugat. Geall dom nach dtiocfaidh tú i mo dhiaidh, Cerik. Geall dom go rachaidh tú ar aghaidh ag maireachtáil. Ní raibh tada eile le rá eadrainn. Shiúil mo mháthair ina haonar sa bhforaois, gan aon armlón léi, chun aghaidh a thabhairt ar na diabhail a bhí san áit sin. Ros Goill, an bhfaca tú mo ghrá gheal? Bhris mé an gheallúint a thug mé go mo mháthair agus lean mé í isteach sa bhforaois. Chuala mé screadaíl fhiáin na ndeamhan agus lean mé iad. Ach nuair a tháinig mé ar mo mháthair bhí sí gar don bhás agus bhí na deamhain sínte marbh. A mháthair! Rinne tú é! Chuir tú deireadh leo! Ach, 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 cén chaoi a ndearna tú é? Bhí, bhíodar chomh cumhachtach! A mhac, gheall tú dom nach dtiocfaidh tú i mo dhiaidh, ach fágfaidh mé an domhan seo i do lámha. Cuireann sin gliondar ar mo chroí. Ach anois, caithfidh tú bheith cróga. Bain an cáile ó chúl mo cheann. Sea, a Charrick. Sea. Féach orm. Ní bean daonna mé. Is bandia mé. Tagaim ón réimse céanna agus na deamhain a mharaigh mé níos luaithe. D'aithin an ceannaire mé ar deireadh, sula bhfuair sí bás. Chuir mé piseog orm go gceapfaidís gur bean daonna a bhí ionam. D'athraigh mé mo fuil go nimh. Mharaigh an nimh sin iad. Agus mise. Táimid fós ag cónaí i bhur measc, na seandéithe agus na síóga. Bheartaigh Right dúinn cabhrú libhse, na daoine daonna, agus sibh a chosaint ó chréatúirí cosúil liomsa atá truaillithe ag an olcas. Ach, ach ní thuigim, a mháthair! Ní dhéanann sé aon chiall! Carrick. Tá an domhan casta. Ní féidir le haon duine ciall a dhéanamh as gach rud. Carrick, tá an bás ag teacht chugam. A mháthair, ná fág mé! Tá eagla orm. Do gach rud, bíonn séasúr. Earrach, samhradh agus fómhar. Anois tá an geimhreadh tagtha. Níor thuig mé ag an am agus ní dhearna aon rud ciall dhom. Ach bhí 'fhios agam go raibh mo mháthair imithe agus nach bhfeicfinn arís í. Ach d'airigh mé nach raibh mé i m'aonar léi. Trína chosa 's trína lámha Ó Chonn agus ó Chonó Cuireadh an tsleá trína brollach álainn. Ó Chonn agus ó Chonó. Dhá scór bliain ó shoin a tharla na heachtraí seo. A mháthair, arbh fhiú d'íobairt an saol a chaith mé ó shoin? As na páistí tréigthe, roghnaigh tú mise chun a bheith mar mhac agat. Tá an domhan casta. Tá an saol mistéireach. Gach atá feicthe agus foilmhithe agam ó shoin, roinn mé é leatsa. Mar tá tú lonnaithe i mo chroí. Is laoch thú. Ní fheicfear do leithéid arís. Tá cliú agus cáil ort de bharr na n-éachtaí cróga a bhain tú amach. Deir roinnt gur cailleach a bhí ionat. Deir roinnt gur bandia a bhí ionat. Ach tá d'ainm cloiste againn. Naomh Bríd Beannaithe. Mo mháthair. Má tá saol eile ann i ndiaidh an bháis, feicfidh.